Mera el ungil sils el eko er kemiu, sulang el tune in er a TMC, ngak a ngklek a Shay Shiro, e aika kid a Meang el Chais el kuk mlo sebecham el oltobed er chelecha el sils. Me a kot el Meang el Chais, a Board of Trustees er a Republic of Palau Social Security Administration a mle hold a meeting er se er a November 25, 2022. During the meeting, te mle vote unanimously el terminate a contract er a Mister Tul el ngii a administrator er a ROPSSA and HCF. Tia el dismissal er a Mister Tul a in line with the termination clause number 5 er a contract er ngii. Decision er a board el take this action a mle based on factors el ngii a violate SS bylaws, in which puts the integrity, social security, and administration's coherence of the system in jeopardy. Termination er a employment contract er a Mister Tul a mlo effective er se er a November 28, 2022. Me a ta er a Meang el Chais, a Olbiil er a Kelulau seeks to invite more US companies el me invest er Belau. Se er a recently, a Olbiil er a Kelulau adopted a joint resolution el lorimel er a President Surangel Whipps Jr. el invite more US companies el me invest er Belau. Sel domes er tiang e tia sebechel increase economic diversification e provide an opportunity el mer Belau me mo sebeched el rebound from economic losses caused by COVID-19. House Joint Resolution 113185 states that inviting more US investments a sebechel mo uchul a betok el ureor e dirrek el sebechel help grow Palau's economy. Me a ta er a Meang el Chais, 38 houses a mla complete under the Housing Development Loan Project and PHA. Se er a third quarter progress report er a Olbiil er a Kelulau, the Palau Housing Authority reported to date that projects under HDLP 75 altogether include single-family homes and subdivisions. More than 2 years after HDLP got underway, 38 families have moved into new homes. E aike el rest er a blai a dirk under construction. Me a ta er a Meang el Chais, a Jim Kesselbert, also known as Ngiroreng, a mla mer Belau after making, recording, and writing a book el mui er a chelitakl er Belau. Aika el chelitakl a ngar er ngii a Belau version me a English version er ngii. Tia el book a title er ngii a Klechibelau, el ngar er ngii a over 400 pages, el mui er a chelitakl er Belau er a rak er a 1915 to 1970. Ngka el Ngiroreng a mle er Belau er se er a early 1980s as a Peace Corps volunteer. Cherengel a taem el ngar er Belau e ng kmal mlo soal a chelitakl er Belau, me ng mlo er ngii a techellel el record a bebil er a chelitakl bai oingerang me a ngerel Belau. Tia el book el lilechesii a available er a Palau National Museum. Me aika kid a mlo Meang el Chais el mlo sebecham el otobed er chelecha el sils, e kom kmal mesulang. Happy holidays.